Bienveni dan lakwizinn Leila. Azordi, mo pou montre zot kouma mo fer halim. Dan sa bol la, mo met tou dal ansam. Mo melanz tou ansam parski tout fason, tou sa bann dal la, zot tou pou kwi ansam. Alor, li pa enn problem, nek azout tou ansam dan enn bol. Ladan ena lanti, mo ena lanti ver, si zot ena lanti nwar, zot kapav servi lanti nwar. Seki gagn dan Moris la, tipti la. E osi ena dal tipwa. Savedir ena lanti ver, lanti rouz, dal tipwa e dal gram. Mo pou al lav dal la e mo pou met li tranpe. E vwala, fini lav dal la, mo zet delo la, lav li bien, zet so delo, trwa, kat kout koumsa la. Apre zot met li tranpe. E isi, mo ena oatmeal. Si zot pa servi oatmeal, servi dible, dible kraze koumsa la. Li gagn fasilman dan laboutik. E dan mo oatmeal, mo pe azout delo, mo pou les li tranpe. Les toulede tranpe pandan 30 minit. Mo fini met mo dal dan tempo avek enpe delo, azout enn tipe disel. Mo pe azout enn gro kwiyer lay e zinzam avek enn tipe lapoud safran. Pa boukou, koumadir enn kar kwiyer koumsa la. Melanz li. E la nou pou al bwi dal la. Kouver tempo la, les li bwi. Parey kouma zot tempo abitie kwi dal normalman, les li kwi koumsa. Letan ki dal pe bwi, mo met delwil so dan enn lot deksi, dan enn lot karay. Mo pe fer enn bon kantite, koumadir enn wit personn so halim. Kouma zot trouve la, ena enpe boukou delwil, koumadir enn tas delwil koumsa la. Sa se enn ti bout zwayon mo mete ladan pou gete si, koumadir, delwil la inn pare. E pou koumanse, mo pe azout zwayon pou frir. Enn trwa zwayon, koumadir mwayin koumsa la, les li frir ziska li vinn dore. Zwayon inn vinn dore, aster azout zot laviann. Normalman pou halim, li pli bon si zot azout laviann, lezo, so lagom, lagom, sa la. Azordi, mo pe fer zis laviann san lezo, zis laviann fran. Me selman, meyer gou pou halim, se lezo e laviann. Azout disel, disel la roz Himalaya salt sa. Azout enn tipe dipwav. Si zot pa manz dipwav, zot kapav pa mete. Lay, zinzam, mo pe azout enn kwiyer edmi, enn gro kwiyer edmi. Melanz tou. E la nou pou les li kwi koumsa mem, ziska laviann la so delo sek. Aster zot trouve kouma laviann la pe paret, so delo inn sek, linn rann delo, linn kwi, inn gagn 20 minit, ziska linn vinn koumsa la. E la, mo pou azout mo lapoud halim. E sa reset la, mo'nn poste dan mo channel angle. Me selman, plizier dan mo bann video, mo'nn fini ekrir reset la, so ingredian an angle e an franse. Si koumadir zot ena anvi reset halim, zot kapav al dan Leila's Home Cooking, dan bwat deskripsion pou ena reset halim. Pa bliye zot check sa. Dal inn fini bwi. Aster mo pe azout mo dal, vid tou dal la dan zot laviann. E la zot melanze bien, zot kapav teste zot disel apartir de la. Answit, mo pe azout oatmeal. Si koumadir zot pe servi wheat, dible, sa si zot met li tranpe, parey. Ala, vir li koumsa la. E sa halim la bizin kwi, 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 les li kwi, bes so dife, met li lor, taler la dife ti lor for, koumadir lor dife for, mo ti pe les laviann la kwi, so dilo sek. Aster la zot met li lor fe mwayin. Inn gagn 20 minit ankor la, get kouma nou halim pe paret. Zot bizin vir vir li, sinon lakoz sa oatmeal la ek bann dal sa la, li pou tase anba. Azout delo. Inn gagn 1 er tan ziska nou halim inn kwi, mo fini tegn dife, laviann, tou kiksoz inn fini pare. E la, azout enn tipe kotomili, melanze. La pou servi, mo zis met li dan enn bol la, koumsa. Pa bliye zot zwayon frir. Enn tigit kotomili. Pa bliye like, subscribe, check reset, ingredian dan bwat deskripsion anba video e mo trouv zot apre dan enn lot video pou enn lot reset ankor. Bye bye.